Dobra nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 10 rozdział. Posłanie 12. Wybór 12. A kej wezwał 12 swoich uczniów, dał im reskirowanie nad nieczystymi duchami, co by wyciepować je i co by leczyć każdą niemoc i każdą spolegliwość. A to są miana 12 posłańców. Pierwszy Szymon, mianowany Pietrem, i Andreas, jego brat, i Jokob, Zebedeuszowy syn, i Jon, jego brat, Filip i Bartłumiej, Tomasz i Mateusz, Celner, Jokob, Alfeuszowy syn, i Lebeusz, mianowany Tadeuszem, Szymon Kananejski i Judosz Iskariota, ten, co go wydał. Wysłanie 12. Tych 12 posłał Jezus i kej dał im rozkazy, rzekł: nie idźcie na cesta pogon i nie wchodźcie do miast Samarytanów. A lepiej idźcie ku owcom, które zginęły ze izraelskiego doma. A kej idziecie, koście tak: przychodzi królestwo niebios. Niemocnych leczcie, umrzików łokrzyszejcie, trędowatych oczyszczejcie, demony wyciepujcie. Darmo żeście wzięli, darmo dowejcie. Nie bierzcie złota ani szczybła, ani kupra do waszych posłów, ani tasze na cesta, ani 2 szat, ani sandałów, ani kryje, bez to iże należy się robotnikowi jodło. A do którego miasta albo dziedziny wleziecie, wypytajcie, kto je w nim zocny, i hań byćcie, póki hań stela nie wyleziecie. A kej wchodzicie do dom, pozdrówcie go. A jeśli byłby dom, co na to zasługuje, a i przyjdzie pokój wasz nań. A jeśli nie zasługuje, wasz pokój niech się wróci do was. A w to nie zaakceptowałby was i nie wysłuchałby waszej gotki, kej wyleziecie za dom albo to miasto, wyklubcie proch ze fusów waszych. Zaisto godą wam, lekcy będzie ziemi Sodomy i Gomory w dzień sądu, niźli łonemu miastu. Przepowiedź prześladowań. A toli owoc posyłom jako łowce pod szczotku wilków. Tuż dowejcie pozór jako szlangi, a czyści byćcie jako gołębie. Dejcie też pozór na ludzi, toć bydą wydować was do Sanhedrynów i we swoich synagogach bydą was batować. A też przed tych, którzy reskirują i przed króle będziecie kludzeni z kulimie, na świadectwo im i poganom. A kiedy was wydadzą, nie starajcie się, jako albo co rzekniecie, bez to iże będzie wam dane onej godziny, co rzekniecie. Bez to, co nie wy, żeście są tymi, którzy go dają, ale duch od waszego Ojca, co go do we was. A brat wydo brata na śmierć, a foter dziecko, i postaną dziecka przeciw fotrom, i mordować je będą. I będziecie we nienawiści od wszystkich z kuli mojego miana, ale w to szczimie do końca, będzie zwolony. A kej prześladowaliby was we tym mieście, citejcie do inkszego, toć zaisto godą wam, co nie przyjdziecie miast izraelskich, skoro przyjdzie człowieczy syn. Nie ma uczeń nad rektora, ani sługa nad swojego pana. Styknie uczniowi, co by był jako jego rektor, a sługa jako jego pan. Jeśli szafara domu Belzebubem mianują, to o wiele więcej pomieszkańców jego domu. Boże bonie. Toż nie bójcie się ich, bez to iże nie ma nic skrytego, co nie będzie ujawnione i tajnego, co nie będzie poznane. Co godają wam po ćmoku, godejcie po jasnoku, a co do ucha usłyszycie, koszcie na dachach. I nie bójcie się tych, którzy ubijają ciało, a duszy nie poradzą ubić. Ale bójcie się bardziej tych, którzy i dusza, i ciało poradzą skasyrować we gehynnie. 2 małe ptoki za asa są sprzedawane, pra? I ani jeden z nich nie zleci na ziemię bez waszego Ojca. Ba i wasze włosy na głowie wszystkie są porachowane. Toż nie bójcie się.
Sum żeście godni cynne od małych ptoków. Toż każdy, co wyzną mnie przed ludziami, wyzną go i ja przed moim Ojcem, co je we niebiosach. A w to by się mnie zaprzał przed ludziami, zaprza się go i ja przed moim Ojcem, co je we niebiosach. Za Jezusem albo przeciw niemu. Nie mięcie, co żech przyszł dać pokój ziemi. Nie przyszł żech dać pokój, ino miecz. Przyszł żech powadzić człowieka za jego fotrem, cera z jej matką i synowo z jej szwigrą. I pomieszkańcy jego domu bydą jego nieprzyjacielami. W to przaje fotrowi albo muter bardziej niźli mnie, nie zasługuje na mnie. W to też przaje synowi albo cerze bardziej niźli mnie, nie zasługuje na mnie. W to nie bierę swojego krzyża i nie idzie za mną, nie zasługuje na mnie. W to by znoc swoja dusza straci ją. A w to by stracił dusza swoja skuli mnie, znajdzie ją. Nagroda za pójście za Jezusem. W to mnie akceptuje, was akceptuje. A w to mnie akceptuje tego, co mnie posłał. W to akceptuje proroka, we miano proroka, zapłata proroka weźmie. W to też akceptuje sprawiedliwego, we miano sprawiedliwego, zapłata sprawiedliwego weźmie. I jeśli w to dałby pić jednemu z tych małych piok zimnej wody, ino wymiano ucznia, zaisto wam godą, nie straci swojej zapłaty.